If you want to be transformed, if you want to experience yung revival ng Panginoon sa buhay mo, sa family mo, kneel down. Tuhurin mo. Tuhurin mo. Yeah? Ag-kneel down ka, agparintumengka ken ni Apo Dios. Kakabsat, sad to say, we have abandoned the sacred place. We have neglected the altar of prayer. We have abandoned and neglected the altar of prayer. We rather choose publicity over the private. We keep on posting on social medias. We choose to post and give our time in social media and other things. We do not have time in the private, cultivating our innermost being. And to make who you are in the public is a byproduct of your private life. Sinoak ditoy sangoyo itatta is the byproduct of my private prayer. Who you are is the byproduct of your sacred place. Ma-sense na kadi the presence ni Lord iti biag. Because before going to them, Your power and anointing in the public is a result of a time spent with God in secret. Daydiay pannakabilin, bileg ken anointing mo, no addaka nga makipulpulapol kadagiti tattao. Ket bunga daydiay biag mo. God wants private rather than publicity. Hey, brethren, how are you in prayer? Kumusta kayo iti panagkarkar? When was the last time you knelt down before God? You cried out to the Lord, "Lord, you are what I need." Lord, sika ti asam. With all these things, with all these challenges, dagitoy nga arit, dagitoy nga pakaburidngan, Lord, I run to you. Tumarayak kenka. Ngem sika ti kasapulan. Ni Evan Roberts. Tunggal aldaw, sasagriingda, ditoy a naglibkas. Wenno agriing daytoy nga tao iti ala 1 iti parbangon, agriing isuna. Manipud daydiay nga oras, busbusenna nga agkararag. Agkararag. Hours of agonizing in the presence of God. 4 hours, 5 hours. Ni Evan Roberts, isuna daytoy diay tao nga saan nga agsardeng agingga nga saan nga mapadagsen diay presence. Segun diay description diay nabasa, uray la nga agyugyog diay kamkama nga pagkararag. Uray la nga agyugyog gapu ti panag-agonize na ken ni Apo Dios. Lord, I want your presence. That is Evan Roberts. And because of that, adda daydiay makunkuna nga Wales Revival. Wenno Welsh Revival. Welsh Revival, dagitoy dagiti tattao nga from Wales. Kaaddaanna daytoy nga lugar, daytoy Wales, daytoy ket parte iti United Kingdom, located in the southwest of Great Britain, west of England. Because there is this man who stood up, prayed long hours for revival, tarrying for revival, tarrying for the presence of God. Only man, after years of tarrying before God, here comes the revival in that place. That specific place, the place called Wales. Umay iti makunkuna nga Welsh Revival. And you know, in just 9 months, idi umay iti revival kadayta nga lugar, 100 people, 100,000 people came to Christ. In just 9 months. Idi umay daydiay nga revival, why? Apay nga umay daydiay nga revival, adda ti nakita ni Apo Dios nga maysa. Maysa lang. Adda ti nakitana nga agparparituong, agkarkararag. Mangisangsangit ken ni Apo Dios, Apo, umay met ti revival. How much more no nagadu? Maysa laeng daytoy. Spending long hours in praying before the Lord. Woo! Ni Charles Finney, isuna diay tao nga tunggal agkararag saan nga agsardeng. Agingga nga saanna met la nga mapadasan ni Apo Dios. With all the intensity of prayer. Talagang agkararag, grabe diay panagkararag. Oh, madaydayaw ti Apo kadagitoy nga tattao. He prayed with passion. He prayed with intensity. He prayed with agony before God. Lord, iyumaymo kadi iti revival ditoy Estados Unidos. And isu iti inusar ni Apo Dios ni Charles Finney during the Second Great Awakening in 1825 to 1835. 10 years of continuous revival because there is this man who sat down, knelt down before God, praying, asking the Lord to come and pour out His presence. Hey, brothers and sisters, kayattayo iti revival? Kayattayo nga mapadasan? Let's bow down, let's come to the Lord. And let us pray fervently with all the intensity. You should have your own secret place, your own altar every day. Nga apanka idiay, you kneel down before the Lord. Praying, talking, that before you come out, before you go to the people, nga makisarita, nakasaritam ni Apo Dios mo muna. And you pass sometimes, apantayo iti tao without talking to our God first. Kakabsat iti Apo. Idiay 1 Thessalonians 5:17, kunana, "Agkararag a di agsardeng wenno pray without ceasing." Ania ti ibagbaga ni Apostol Pablo ditoy? Prayer should be a constant, not just something we do sometimes. Constant thing. Agtultuloy nga banag iti biag. Saan laeng nga aramidem sagpaminsan. No di ket every day of your life, you come to the Lord in praying, submitting to the Lord. Iti kararag, kakabsat, saan nga reserba. Saan nga kasla dagiti lugar nga naperdi di main o susaran sa ato nga malagip di reserba. Saan nga reserba ti prayer? Isu ti main nga daligtayo iti tunggal aldaw. Tapno agbalintayo nga nabileg, kakabsat. Dua laeng nga tao diay imbagak. Charles Finney, Evan Roberts. Malagip ibigbigay ko dadduma ni Leonard Ravenhill, John Wesley, Jonathan Edwards. These are great men of God. God used nga nangirugi ti revival nga ipidugduganna. Why? They choose to die to themselves and pray. They choose the secret place, the private place over the public. Kakabsat ken gagayyem, adda ngata iti makita ni Apo Dios iti simbaantayo? Adda ket uso nga kunana, "Lord, itedko iti biagko nga agkararag. Lord, ipaayko iti biagko nga agkararag."